Mejuah-juah, turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktian i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengketken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kebaktian hari ini akan dibawakan oleh pengkhotbah Pertua Bapa Revi Bangun. Sermon Majelis, wari Selasa tanggal 23 bulan 12 2025. Sermon Guru KAKR, wari Selasa 23 bulan 12 2025. Persembahan persepuluhen lit empat amplop, buena total 3.600.000 rupiah. Persembahan ucapan syukur terima kami dari keluarga Pertua Emeritus Bapa Niko Sukapiring. Katakan kami bujur, persembahan perpuluhen maupun persembahan ucapan syukur, Tuhan memberkati. Pelaksanaan ibadah Natal Runggun enggo ilaksanaken i bas Sabtu, 13 Desember 2025, Gedung Grand Empire Palace, untuk persembahan pensiunan pendeta total 6.603.000 rupiah. Untuk donasi bencana Sumatera total 7.518.000. Total semuanya 14.121.000. Perminggun Sidoarjo, berdasarkan hasil sidang Majelis Runggun tanggal 7 September 2025, maka enggo iputusken, e maka mulai bulan Oktober 2025, ibadah pertama i Tebel Sidoarjo itingkatken jadi Perminggun Sidoarjo, e maka man bandu jemaat GBKP Runggun Surabaya si tading i wilayah Sidoarjo, ihimbau kami gelah asa bancina ngikut ibadah Minggu Perminggun Sidoarjo jam 7 pagi. Baptisan anak kitik ras ngawan akan dilaksanakan pada Rabu 24 Desember 2025, persikapen pukul 17 WIB. Untuk baptisan anak kitik ras ngawan, wari Kamis 25 Desember jam 9 WIB, tempat Gereja GBKP Runggun Surabaya, HR Muhammad. Si enggo mendaftar ngikut baptisan anak kitik, e maka lit telu, Jeromi Kalentra Karo-Karo. Dua, Dave Kilios Sinisuka. Telu, Karsten Sankara Agrima Tarigan. Si ngawan, sada kalak, Abram Daniel Tarigan. Informasi ibadah Natal Tahun Baru 2025 dan masuki Tahun Baru 2026 akan dilaksanakan sesuai jadwal enda. Ibadah malam Natal hari Rabu 24 Desember 2025 pukul 19 WIB, tempat Gereja GBKP HR Muhammad. Pengisi pujian Moria ras Permata. Ibadah Natal hari Kamis tanggal 25 Desember 2025 pukul 9 WIB, tempat Gereja GBKP HR Muhammad, pengisi pujian Saitun Mamre ras KAKR. Ibadah malam tahun baru, Rabu 31 Desember 2025 pukul 19 dilaksanakan secara Zoom meeting. Ibadah tahun baru, Kamis tanggal 1 Januari 2026 pukul 9 GBKP HR Muhammad. Berita ceda ate. Enggo idilo Dibata orang tuata Nande Toni Sembiring i bas wari Sabtu tanggal 20 Desember 2025 i Malang. Acara ras penguburen ilaksanakan hari Minggu di rumah duka, Minggu 21 Desember pukul 8.30 WIB. Ibadah tutup peti wari Minggu pukul 12, Rumah Duka Gotong Royong Malang. Ibadah penguburen wari Minggu 21 Desember 2025 irencanakan pukul 4 sore. Ibadah ngapul-ngapuli wari Minggu enda, 21 Desember pukul 19.30 i Gereja GBKP HR Muhammad. Open house tahun baru keluarga Pendeta Yuris Tarigan ras Runggun akan dilaksanakan Kamis 1 Januari 2026 pukul 11 sepulang gereja. Ingan Rumah PKPW Perumahan Simpang Darmo Regensi nomor 5 Lontar, Surabaya. I bas minggu enda, si bengketi minggu Advent si peempatken. I bas minggu enda kita iajuk guna ersikap nimai kerehen Raja si Mbelin, si enggo erpadan reh maba kita ku bas kinirajanNa si rasa lalap. I bas minggu Advent enda pe iajuk kita gelah reh tutusna erpengarapen nandangi kempak kegeluhen si rasa lalap i bas Kristus. I bas si e, idilo Dibata gelah tetap nggeluh selaku anak-anak Kinirajan Surga si enggo iselamatken Dibata, si teridah arah perukuren, pengerana ras perbahanta i bas kegeluhenta. Jadi i bas minggu enda kita banci ndatken cara si payo guna ngalo-ngalo kerehen Tuhanta Yesus Kristus. Sentabi kami undang perpulungen tedis, rende kita arah KEE 409 ayat 1 sampai ketiga. bas gelar Dibata Bapa, si erpadan mereken dalin terkelin, i bas gelar Jesus Kristus, si tubuh maba dame ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap nemani kegeluhen manusia. Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man banta gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Terpujilah Dibata seh rasa lalap arah Jesus Kristus. Ia kap ngenca si mada kepentaren. Amin. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Endenta 221. Perpulungen banci kam kundul. Pujin man kemulian Dibata. Tuhan Dibata kap si mada kegeluhen subuk i doni bage pe i Surga. Terpujilah Kam, Tuhan, Kam kap si mada kegeluhen. Dibata kap pengarapen si jadi jaminen keselamaten man kerina manusia. Ipuji Kam, Tuhan, erkiteken Kam enggo njamin keselamaten kami. Padan Dibata tetap kap tahan seh rasa lalap. Ipuji kami Kam, Tuhan, padanNdu maba ketenangen ku bas pusuh ukur kami. Sipuji Tuhan alu radu ras kita rende i bas Kitab Endenta 294 ayat 1 seh ayat ku-3. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Mari dage bengket kita ku bas paksa teneng, ngakuken man Tuhan kerna pengarapenta si megati kote nandangi kejuah-juahen, dingen keselamaten si enggo isikapken Dibata. Paksa teneng ibenaken. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba damai ras keselamaten man manusia. Kai ndia si bahan tanda ketutusen ateta i bas nimai kerehen Jesus pedua kaliken? Sisehken pingko-pingkota man Dibata alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enda 82 ayat 1 ras ayat 3-ken. Iundang kami kam perpulungen asa bancina tedis kita. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Dibata dem Ia i bas Ia kekelengen, si tetap iberekenNa man kita manusia, aminna pe kita la sikap ngalu-ngalosa. Tapi Tuhan tetap reh ndahi kita. Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngalo-ngalo Tuhan nina, "Dage, tutus dingen saberlah kam nimai kerehen Tuhan. Nehenlah sekalak perjuma kuga ia tutus dingen sabar nimai seh jumana mereken ulih si erguna. Sabar ia nimai udan si reh nandangi merdang ras udan si reh kenca rumpah page. Tetap min kam erpengarapen, sabap wari kerehen Tuhan seh me. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa." E maka radu ras kita rende kita kitab endenta 92 ayat 1 ras ayat 3-ken. Perpulungen banci kam kundul. Genduari seh kita ku ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Masmur 89 ayat 20 seh ayat si 30. Masmur 89 ayat 20 seh ayat si 30. Padan Dibata man Daud. Nuria nari i bas sada pengenehen, ngerana Kam man suruh-suruhenNdu si patuh nindu, "Enggo Kusampati kalak si mbisa. Enggo Kubereken mahkota man kalak si Kupilih i bas bangsa e nari. Enggo Kujumpai Daud, suruh-suruhenKu. Kutangkuhken ia alu minak si badia. KuasangKu si engkawali ia lalap, gegehKu si pegegehi ia. La ngasup musuh ngimbangi ia. Kalak jahat pe la ngasup naluhken ia. Aku si ngkernepken kerina imbang-imbangna. Kubunuh ise saja si ernembeh ate man bana. Aku setia dingen tetap engkelengi ia. Jenari erkiteken gelarKu, Kubereken kemenangen man bana. Aku si pebelangken kerajanna, daerahna menaken i Lawit Tengah nari seh ku Laut Eprat. Nina kempak Aku, "Kam kap BapangKu dingen Dibatangku. Kam kap si ngkawal dingen si ngkelengi Aku." Ia Kujadiken anakKu sintua. I bas kerina raja-raja Ia si muliana. Keleng ateKu man bana Kucidahken rasa lalap, dingen perpadanKu man bana tetap rasa lalap. Kerajanna tetap kidekah langit lit denga, kesusurenna lalap jadi raja. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tetap wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Sope lenga kita masuk ku firman, mari sipebula ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu seh i bas paksa enda tetap kami arak-arakNdu. Bujur Bapa, ate kami nehken kataNdu, Kam dage si ngarajari kami, Tuhan. BerekenNdu hikmat kepintaren man kami, gelah kai pe kari peseh kami, tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari. AjariNdu dage kami, Bapa, kami enggo sikap mbegikenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Firman Tuhan si seh man banta i bas wari Minggu sendah enda, i bas Advent si empatken, emkap ibuat i bas Lukas 1 ayat 46 seh 56. Enda ibacaken kami secara tunggal, kam bacaken bas pusuh peratenndu. Ende-enden pujin Maria. Nina Maria, "Tendingku muji Tuhan, meriah ukurku perbahan Dibata penebusku. Sebab enggo ingetNa aku, kawanNa si meteruk. Gundari nari kerina kalak ngataken maka aku dat tuah. Sebab Dibata si Mada Kuasa ncidahken perbahanenNa man bangku. Badia me gelarNa. IcidahkenNa perkuah ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. IcidahkenNa kuasaNa alu perbahanen tanNa, janah iambatina gelah ola seh sura-sura kalak si meganjang ukurna. IpeterukNa raja-raja si erkuasa, janah ipeganjangNa kalak si meteruk. Kalak si melihe ibesurina alu kerina si mehuli, janah kalak bayak isuruhNa lawes ngambe-ngambe. IngetNa padan si enggo ibahanNa ras nini-nininta, janah reh Ia nampati kalak Israel kawanNa. La Ia lupa ncidahken perkuah ateNa man Abraham, bage pe man kerina kesusurenna seh rasa lalap. Kira-kira 3 bulan dekahna Maria ringan i rumah Elisabet, e maka mulih ia ku rumahna. Bagenda me kata Dibata si seh man banta i bas wari sendah enda. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Aku da kam sekalenda, enda me aku perdana. Kebetulan sekalenda nina ndai abang Bapa Andre, kam nongkah sekalenda nina. Kai ka maka nongkah, Bang, ningku. La arapndu kam ka i Tebel, kam ka khotbah i Air Muhammad nina. Bage maksudndu nongkah ningku. Ya, memang kebetulan pendetata i bas kejadian si alami keluarga Nande Toni terpaksa ia berangkat nderbih ku Malang. E maka terpaksa isuruh sekretaris aku tetap khotbah ka i bas Tebel. Aku kacamataku enda labo kacamata Ray-Ban, ula kari akapndu ka aku rende ka sekalenda arah lebe enda. Aku mirip-mirip Ramona e, kalimbubu ka Ramona kebetulan. Enda kacamata baca nge enda. Janah kadi kupake enda reh ngudana kam kerina. Janah reh jilena, apalagi beru Karo e. Jadi, e maka bage enda labo kacamata Ray-Ban, enda kacamata baca nge enda. Ya, seh kita i bas firmanta, engkap si bertema Inget Dibata PadanNa. Tuhan mengingat janji-Nya. Minggu enda, minggu Advent si empatken, minggu terakhir i bas penantian menjelang Natal. Sieteh mungkin Advent enda bahasa Latin ya, Adventus, menunggu kelahiran, kedatangan, kerehen. I bas gereja si gundari si masa Advent, adi siperdiateken tema-tema si seh bas Advent enda, si pertama mungkin iman. Advent pertama iman. Advent kedua pengharapan. Advent ketiga damai. Advent keempat kasih. Jadi seh gundari kita bis minggu keempat enda menekankan kasih Allah, ntah pe kekelengen Tuhan si nyata i bas penggenapen janjiNa arah kelahiran Yesus Kristus. Advent labo sekedar nimai tanggal 25 Desember, tapi sebuah perjalanan rohani nimai alu kiniteken tah iman, merenungken kesetian Dibata, ras nginget kekelengen ntah pe kasih Dibata man banta si enggo reh ku doni enda. Menghayati Minggu Advent enda berarti kita erlajar alu nimai, alu sabar. Nimai alu sabar. I bas tengah-tengah doni si serba instan enda, kita ilatih untuk tek, percaya. Pada waktu Tuhan. Pada waktu Tuhan. Enda labo waktuta, pada waktu Tuhan. kita juga diajak merenungken kekelengen Tuhan yang setia nepati janjiNa. Ras serta memaknai kerehen Kristus labo hanya sebagai kelahirna i Betlehem, tapi kerehenna i bas kegeluhenta tiap wari. Pengarapenta kerehenna si pedua kaliken. Sentabi lebe, enggo kerah kami sikap kakakku. Alu bage Advent keempat enda menjadi momen lako untuk meneguhken kinitekenta, imanta. Tuhan si enggo erjanji, e me Tuhanta ka si nepatisa, si nggenapisa. Adi siperdiateken ndai bahan invokasiota si enggo ibacaken liturgorta, i ja bagi Dia satu-satunya Allah yang penuh hikmat oleh Yesus Kristus, segala kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Katanya tadi bas invokasio. Enda ungkapan kemuliaan i bas firman Tuhan, i ja sieteh maka enda sebagai penutup surat Paulus man jemaat Roma. Alu nekanken bahwa kerina sejarah keselamatan berada i bas tangan Dibata. Alu penuh hikmat. I ja Rasul Paulus nekanken, ntah pe negasken bahwa kerina janji Tuhan seh kerina i bas Yesus Kristus. La lit sada pe lupa Dibata i bas padanna janjina, termasuk i bas Yesus Kristus. E maka kemuliaannya hanya layak dikembalikan man Dibata sendiri. Labo man kita, tapi layak man Dibata sendiri kemuliaannya dikembalikan oleh kita. Mungkin secara reflektif, ntah pe merenungken secara mendalam ayat enda, negasken bahwa penantian kita labo harapan kosong, tapi harapan yang berakar pada hikmat Tuhan si pasti itepatina janjina. Pasti itepatina janjina. Ngingetken kita sebagai gereja gundari si masa kini ningen gundari, labo naruh harapen ku hikmat manusia, dunia, sistem politik, ntah pe kekuatan doni enda, melainken man hikmat Dibata si kekal. Bas bacanta pe si enggo ka ibacaken liturgosta, bas Masmur 89 ayat 20 seh 30 ndai. I bas Masmur enda nggambarken Dibata si milih Daud sebagai raja, serta janjiken keberlangsungen keturunenna. Mazmur menekankan bahasa Ibranina hesed, enda kasih setia. Kasih setia enda. Ras bage pe emunah bahasa Ibranina, emkap kesetiaan. Kesetiaan. Si la berubah, aminna pe kita rusur kang gagal. Firman enda penting erkiteken sada pengharapen, sada pengharapen si mesianik. Mesianik enda Juru Selamat yang dinanti-nantikan. Janji Tuhan man Daud i bas penggenapen Yesus Kristus, keturunan Daud yang sejati. Secara reflektif, bacan enda ngerana man banta i bas doni si la pasti enda, ras rusur ikecewaken jelma. Janji si palsu. Tapi sidah jenda Tuhan janjina berbeda. Janjina kokoh. La banci ibatalken ise pe. Ras itepati i bas waktuna. Itepati i bas waktuna si tepat menurut Tuhan. Janji Tuhan man Daud labo ngenca relevan secara historis dalam konteks kerajaan Israel, tapi juga erfungsi alu dasar, adi bahasa Alkitab nina eskatologis, bagi harapan seorang raja yang akan datang, arah keturunan Daud. Enda itegasken i bas Perjanjian Baru. Arah malaikat Gabriel si isehkenna man Maria, maka Yesus diberikan oleh Tuhan Allah takhta Daud bapanya, bahwa kerajaannya tidak akan berkesudahan. Enda banci sinini bas Lukas 1 ayat 32 seh 33. Alu bage, Masmur 89 enda ioge i bas gereja si pemena sebagai janji yang digenapi secara penuh arah Yesus Kristus. Bage pe firman Tuhan si enggo ndai bacaken kami i bas Lukas 1 ayat 46 seh 56. Enda kap bacaan utama Lukas. Enda e me bahasa Latinna nina Magnificat, Magnificat, ende-enden Maria, puji-pujian Maria, Kidung Maria. Labo terlepas i bas konteks sebelumna, e me perjumpanna ras seninana Elisabet. Enda banci sibaca i bas Lukas 1 ayat 39 seh 45. Enca reh kabar berita bas malaikat Gabriel nari maka ia mengandung. Bas mengandung engkap Mesias, mehuli kulana, nina malaikat Gabriel man Maria. Maka ia, i ja Maria ngunjungi Elisabet e si e pe sedang la kap mehuli ka kulana i bas ngandung anak Johanes Pembaptis. I bas Elisabet megi salam Maria, anak si lit bas bertin Elisabet bersukacita, ergerak-gerak ia nyambut kerehen Maria. Ersukacita ia. I ja Elisabet enda pe idemi Kesah Si Badia. Janah berkatina ka Maria enda sebagai perempuan yang diberkati di antara semua perempuan. Enda lit kang memang i bas firman Tuhan Lukas 1 ayat 42. Jadi peristiwa enda ngatakenca, ntah pe ngkonfirmasisa, maka Maria sada janji Tuhan si tuhu-tuhu. Alu bage, bagi kata kami ndai bahasa Latinna Magnificat tadi, lahir sebagai respon iman ntah pe kiniteken yang penuh syukur. Alu nyanyian Maria, i ja sieteh jenda labo kinitekenna la berdiri sendiri. Teguh, Tuhan meneguhken kinitekenna lewat komunitasna ras Elisabet. Jadi, artina i bas ngerana-ngerana ia ras persekutuan ras Elisabet, reh teguhna iman percayana. Lanai lit kebiarenna erkiteken peneguhen i bas Elisabet nari. Adina Magnificat enda memiliki hubungan yang jelas i bas doa, doa Hana. Enda banci sibaca kari i bas 1 Samuel 2 ayat 1 seh 10. I ja itegasken pola kebalikenna, kembalikan sosial yang khas i bas karya Tuhan, di mana yang rendah ditinggikan, yang congkak direndahkan, yang lapar dipuaskan, dan yang kaya ditinggalkan dalam kehampaan. Bacan enda menyingkapken uga kiniteken iman tumbuh dalam relasi. Maria baru saja menerima kabar besar dengan penuh risiko. Jadi, adi kataken kalak si ertunangan denga enggo mehuli kulana, la pedah bangsa Israel. Kita kalak Karo enda pe jadi pergunjingen. La pedah banci saja kita ipelawes orang tuanta, begi-begi ia. Banci saja bage. Enda bangsa Israel kakakndu si penuh dengan firman Tuhan, si enggo ikin ia ipilih Dibata. Artina, i bas masyarakat-masyarakat secara patriarkal kam aminna pe lewat pe konfirmasi Elisabet ndai, situhuna da kam berbahaya nge enda bagi Maria. Tapi erkiteken peneguhen bas Elisabet nari bage pe bas malaikat nari, lanai ketakuten si reh man bana. Tapi keriahen ukur, ndai enggo ibacaken kami. Maka kalak si rendah itinggikenna. Maria labo seorang yang kaya, seorang pengusaha, begitu juga Jusup. Tapi em ipilihna jadi si kesusurenna si raja si abadi. Si seh tentu seh asa gundari jadi isembah ta, sisembah. E ka makana jadi raja rasa lalap ningen. Maria datken kuaten alu merespon alu bagi kata firman ndai alu nyanyian pujian. Labo alu kekuatiren, ketakutan. Tentu enda erbanca kiniteken tah imanta labo banci berdiri sendiri bagi kata kami ndai. E makana i bas keterangen enda ula rusur sitadingken persekutuanta. Ula rusur tadingken, ya ertina hal-hal kecil pe, ertina bas si kecil-kecil PJJ-nta, PA-nta, bas kerinana persekutuan, e salah sada si banci meneguhken iman kinitekenta. Bali ras Maria ndai si teguhken arah Elisabet, bage pe kita iteguhken, ikuatken lewat bagi kata kami ndai persekutuan-persekutuan si lit si bas gerejanta. Alu jujur kita maka melala sidah kontradiksi. Kai si imani ras kai realita i bas kegeluhenta. Bagi firman si baca kami ndai, i ja Lukas, Maria, Elisabet, Dibata erdahin lewat kalak enda ndai teluna si erdahin ia la lazim. Ertina si terjadi bas kegeluhenna la bagi biasana. Si la mungkin akap kalak enda ndai. Tapi em kerina jadi, bahkan mustahil. Adi kai nina Dibata, adi enggo kin otoritas Dibata si Tuhan si erdahin, Tuhan banci make kai pe lako nunjukken keberadaanNa. Kai pe banci pakena lako nunjukken keberadaanNa. I bas masa Advent si timai enda, kita benar-benar bergumul, merenung Tapi si perlu siinget, labo perlu ngajari Dibata. Gua Ia memberkati kita. Ia lebih ngerti kai harus ilakokenna. Bahkan lenga pe sikataken enggo iangkana. Baginta e me erlajar setia, belajar taat, belajar hidup benar. Hidup harus bagi si inginken Tuhan. Selebihna, kerina e kerajangen Dibata. Dibata pasti nepati janjina. Gundari kegeluhenta la lit seperti la lit si pasti. Banyak pergumulan, la lit kejadian-kejadian si nin bas khususna Indonesia enda pe la lit si pasti bahwa lurus terus jalan e. La lit sitik pe gelombang, la bage, ertina la lit si pasti. Rusur kita ikecewaken i bas janji-janji turang seninanta, mungkin bas politik, mungkin bas relasi, bahkan janji pribadi, si kadang-kadang janji-janji palsu saja. La si itepati. Tapi siidah Dibata i bas bacanta ndai ncidahken diriNa si berbeda. JanjiNa kokoh, la terbatalken ise pe. Ras igenapiNa i bas waktuNa si tepat. IgenapiNa i bas waktuNa si tepat. I bas rangka Advent enda, hal-hal tersebut mabai kita erlajar i bas nimai kerehen Kristus alu kiniteken tah pe imanta si paguh. Labo kita nimai janji-janji si la lit, janji-janji kosong. Tapi yakin kita maka Dibata setia. Merenda pe Ia setia, seh asa gundari pe Ia setia man banta. Mai kita nge enda mon la setia. Tapi Dibata setia asa gundari. Mungkin i bas gereja si gundari bagi nyanyian-nyanyian pujian Maria, ende-enden Maria ndai, jadi panggilan ntah pe nimai alu kiniteken iman si berani ras la pasif, aktif. Sebab Advent labo minggu alu diam, pasif. Melainken neguhken janji Tuhan i tengah realitas doni si la adil enda. Melala kita ngalami ketidakpastian, baik bas ekonomi, kesenjangan sosial, ntah pe tekanan hidup. Kita lalap ingetken maka Dibata tetap nginget janjiNa. Nyanyian-nyanyian ntah pe ende-enden Maria manggil kita gelah jadi gereja si erpihak man kalak si kekurangen, kalak si mesera, kalak si tertindas, sebagai tanda janji Tuhan akan ditepati janjiNa. Enda mungkin kita gereja GBKP enda i bas paksa Natal enda ka kejadian-kejadian si lit i bas Sumatera. Aminna pe bage kita ambil bagian tetap sinin makana kinisusahen turang seninanta si ngalami musibah, kita pe ikut ka ambil bagian, aminna pe mungkin la adi secara sen labo sakai. Tapi em artina ke kita berkeberpihakan pada orang yang susah. Ikut kita muat bagin i bas si bage rupana i bas masa Advent enda pe si terakhir enda. I bas kita bengket ku minggu Advent si empatken sebagai responta tentu perlu sicidahken arah kengasupenta ngalo-ngalo Jesus e. Ngalo-ngalo Jesus tentu labo terjeng ernatal alu meriah, erbahan seragam, ngukurken pangan si ntabeh, tapi jadi kalak si setia man Dibata. Kesetian man Dibata sicidahken arah lagu langkahta, kegeluhenta, si terus ncidahken maka kita ngergaken padan Dibata e. E maka, mari sipuji Tuhan Dibatanta i bas kita perayan Natalta alu pusuh, ukur ras tendinta. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata si ringan bas Kerajaan Surga, bujur kataken kami man baNdu Bapa, enggo ipeseh kami firmanNdu. E maka Kamlah KesahNdu si Badia, si pepanken ku pusuh kami sekala-sekala. Gelah firmanNdu enda banci lakoken kami, tetap kami setia i bas kerina perpadanenNdu, gelah bage ipasu-pasuNdu kami kerina. Enda me toto kami, Bapa, reh kami arah-Ndu Yesus Tuhan kami. Amin. Alu mehamat, radu ras kena tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa, i bas ingan bas doni enda, mari siakuken kinitekenta ninta ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si dur si nguda-nguda nari, soh si keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana perentah Pontius Pilatus. Pekuken payu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Perkundul keke ku surga, nangkih ku surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari nangkih pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja persadia, perpesahan kalak si badia, pengampun dosa, kula. Amin. Perkundul, kundul. Persembahan pengatan bujur. Kata Dibata man banta si nehken persembahan pengatan bujurna, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehken man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahan si nggeluh rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue biakndu selaku mahluk si rukur." Ngendesken persembahenta ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 272, 272 ayat 1 seh secukupna. Mari ras kita ertoto guna persembahen ras doa syafaat. Toto kita. La kami erngadi-ngadi mindo gegeh ras penampat man baNdu, Tuhan. Sebab melala kekurangan kelemahan kami, e maka tetap kami isampatiNdu arah KesahNdu si Badia. Gelah kata firmanNdu ndai tetap kami banci ngelakokenca, ras tetap kami setia sepanjang kehidupan kami. Bujur Bapa, ertoto pe kami, Tuhan, nandangi persembahen si enggo ipeseh kami. Enda pe Bapa, Kam si masu-masusa, gelah kerina persembahen si isehken kami enda erguna guna pebelangken kataNdu, guna pelayanan-pelayanan si lit i bas GBKP Runggun Surabaya enda, bage pe seh ku Moderamen. Kam tetap masu-masu Janah si tading pe lit si bas kami tetap ipasu-pasuNdu, Tuhan, gelah ipakeken kami alu tetap si ngena ateNdu, Tuhan. Bujur Bapa, ertoto pe kami nandangi kerina program-program si lit i bas bulan Desember enda. Kam tetap si mereken hikmat kepintaren man kami, Tuhan, gelah program-program i bas bulan Desember enda banci ilakoken kami kerina alu mehuli. Pasu-pasuNdu, Tuhan. Bage pe ertoto kami, Tuhan, si mereken persepuluhen, pengatan bujur, Kam tetap si ersemulih man bana, Tuhan. Kam tetap masu-masu kerina kesehatenna. Ras berkat Tuhan selalu mengalir man keluarga enda. Bage pe Bapa si mereken persepuluhen pe Kam tetap si masu-masusa kerinana, Bapa. Gelah bage tetap ia dat pasu-pasu i bas Kam nari. Bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi si berulang tahun kelahiren i bas minggu enda. Bapa Cia Sitepu, Ciara Adina Ginting, Bapa Salomita Tarigan, Krisela Presilia beru Sembiring, bage pe Nande Imelda Barus. Kam tetap masu-masusa turang senina kami enda si berulang tahun, gelah ia pe tetap bersukacita i bas pertambahan umurna. Tetap ia erkemalangen nandangi Kam, Tuhan. Serahken kami kerina si berulang tahun enda. Bage pe Bapa, ertoto kami man turang senina kami si sakit, terkhusus man Nande Ivana Barus i bas pemulihen. Kam tetap si ngarak-ngarak ia, pasu-pasuNdu kerina tambar si pakekenna, gelah bage ia pe pedas madan, Tuhan. Serahken kami Nande Ivana Barus ku tan kekelengenNdu. Bage pe mungkin si la tersinget gelarna i bas waktu si bas momo kami, Tuhan. E pe itotoken kami, gelah kerina mungkin sakit penakitna banci pedas madan kerina, Tuhan. Serahken kami turang senina kami enda. Bage pe terkhusus man keluarga almarhum Nande Toni Sembiring. Kam si mereken kekuatan man kerina keluarga si tadingkenna. Gelah bage Bapa, ia pe tetap megegeh ngalo-ngalo si bage rupana. Kam si ngapuli ia, Tuhan, gelah nese-nese sitik i bas kekotenna. Serahken kami kerina keluarga almarhum Nande Toni enda ku tan kekelengenNdu. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi Surabaya, Jawa Timur enda, Tuhan, pemimpin-pemimpin kami. Kam si mpegegehi ia, pengasup ia, gelah banci pimpinna baik Surabaya bage pe Jawa Timur enda alu mehuli kerinana, gelah ia pe erkemalangen tetap man baNdu, Tuhan. Serahken kami kerina bangsa ras negara kami pe, Bapa. Bobo kupersede kerina pe, Bapa, itehndu kerina perbeben kami sekalak demi sekalak. Kam dage mereken sepang pulah nandangi kerina pergumulen kami, janah kami tetap erkemalangen man bandu. SasapkenNdu dage salah ras dosa kami, gelah tetap kami metunggung jadi anak-anakNdu. Endam toto kami, Bapa, Kam si sempurnakenca. Reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus si nggeluh. Amin. Alu mehamat, perpulungen tedis. Dibata kap pengarapen si nteguh. Ia enggo erpadan jagai dingen mabai kita ku bas kegeluhen si tuhu. Reh me Ia pagin maba kemalemen ate rikutken padan si enggo ibelaskenNa. Reh me Dibata peduakaliken maba kegeluhenta ku bas kedamen si rasa lalap. Guna peteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan alu rende i bas Kitab Ende-endenta 171, 1 ras 5. Mari dage kita ertoto bagi si iajari Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, seh lamin peratenNdu i bas doni, lamin peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak. Ola min kami mbabai Kam bas percoban, tapi olangilah kami bas si jahat. Sebab Kam si mada ras kuasa, ras kemulian si dekah. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Tuhan Dibatata ras kam kap, kuasaNa mereken kemenangen banta, ngena ateNa kita, dingen i bas keleng ateNa iberekenNa banta geluh si mbaru. Rende dingen ermeriah ukur Ia erkiteken kam, bali riahna ras kalak si i bas pesta. Nina Tuhan, "Kerina si suin enggo Kupepulung, enggo Kuambekken, si erbanca akapndu mela, e maka alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari." Ipasu-pasu janah ikawal Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Puji Tuhan, ibadah kita sudah selesai. Kita masuk di dalam saat teduh. Amin. Puji Tuhan, saat teduh selesai. Seperti biasa, pada akhir ibadah, bagi jemaat yang baru pertama kali ibadah di tempat ini, kami mengundang untuk memperkenalkan diri di depan. Kalau tidak ada, kita masuk ke salam-salaman. Nanti setelah selesai salam-salaman, Saitun kita latihan ya, lagu pujian untuk persiapan tanggal 25. Silakan jemaat untuk bersalam-salaman dengan liturgos dan pengkhotbah.